Tengngewe. Sempajana biasa gerak-gerak lagi kita. Ibu. Ibu. Jadi, de'to gana biasa ipasullakeng di mata. De'to, de'to. De'to gana biasa ipalencep poppanna subuh-subuh. De'to. Ada mua. De'to gana biasa ipasullakeng. Nah. De'to gana biasa ibo. De'to. De'to gana biasa ipakkakkale kettangngarengngi. De'to. Oh, bapakna. De'to ga ro, semua. Apa? Iya. Siapa? Iya, keluarga mappakkuro, de' marigaga lo dampeng. Lo dampeng. Jangan sampai dosa-dosa seperti itu nanti, iya, ro matu gala-gala kita semua Rasulullah. Anu cedde itu biasa mesti gala-gala. Itu sampai kisah. Aga bawa gala-gala, tama surga, ditunda masuk surganya. Magai, nasaba engka naseng wettu nalalui seddi onrong, naleppa maccinong, nanre bokonna. Wettunna pura manre, engka sala isinna. Tappa mala mani paccondo pura bola-bolae. Paccondo anu ero, anu ero bola. Nacoddo isinna, napa nasule isinna. Na de' nelloi allala'na punna bola-bolae. Gara-gara iyaro passule isie, itundaki Puang Allah Taala tama suruga. Na idi cennye passule isie, pa otinna te yala passule isi. Siajajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammase simatana, natapada engkaki hadir ri onrong rumah duka almarhum Ibu Herlina, S.Pd. Magi na engka ringkata hadir di rumah berduka, nasaba sarenna esso de, kurang lebbi siminggu labo ede, engkani pada maddissengeng ri olo alebbiretta maneng nrewe'na pammasena Ibu Herlina, S.Pd. Rimakkuanaro nalelena pammasena melalui beberapa rintangan dan perjuangan. Aga rintanganna? Engka pura sarenna esso de, nabibe lasa, lasa mattau, bahkan didonor darana. Oleh karena itu, saudara malebbiki engka hadir. Yang kedua, magi na engka berdukaki kami sekeluarga. Nasaba meninggalkan seorang suami yang sangat disayangi, meninggalkan dua seorang putra yang dekat kedua orang tuanya, ada yang berusia SD, ada pula berusia TK. Nonroi paressi bubua ri wettunna tabbawa wujudna Erlina. Nasaba iyaro dua anak mulappekke'na, insyaallah mamuarei napassalama Puang Allah Ta'ala. Ittike wae mata makkerenni-kerenni, makkiti-kitike wae matae de mitaki, nasaba ero anak ede risalai engka mappahang melalui tangisan yang membawa haru, tidak ingin melepas almarhum Herlina, seorang ibu tercinta. Sebelum salam dengan baik, yang menjawab salam dengan baik, mamuarei wella doangekki, makin bahagia keluargata, makin semangat di Kampung Tengah yang sudah menikmati daging tuan rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami muliakan, ale malebbi'na Bapak Ustaz Hermanto Arase, M.Pd., selaku Ketua LDNU Kabupaten Bone, Lembaga Nahdlatul Ulama di Kabupaten Bone, alias ale'na susungi jadwalna pakkatobbae di Kabupaten Bone sekitarnya. Ale'na topa iye guru malebbitta Bapak Ustaz Hermanto, ale'na sebagai Ketua Yayasan Yayasan Nahdlatul Azadiyah yang akan dibentuk di Tirong. Jadi, insya Allah, sarenna essoe sudah disepakati, alena guru malebbita bersedia membina anak-anak santri TK TPA untuk ilmu Al-Quran dan Madrasah Ibtidaiyah, tempatnya di Tirong, ale malebbina Bapak Ustaz Ermanto. Iga namissengi engka makkutana, aga Ermanto, Jawa ga yarega tennia Jawa? Iye tabe, Ugi Soppeng. Magi nengka engka tona, engka tona senna, kebetulan ittona, de tu kupahang. Engka makkutana makkeda Jawa, tania tu Jawa. Nakia seddi pallebbireng ale malebbina Bapak Ustaz Hermanto, seddi atanrang songkokna matanre. Pappada dita songkokna Bu Jaming. Apa itu Bu Jaming? Dijamin ceramahnya ikhlas dan semangat. Saudara malebbi, teman-teman bikin yang hadir, atas perpulang ko rahmatullah, saudara malebbi pada engkaki rua-ruasiwi di rumah duka ri waktu malayatki, kami selaku keluarga sangat amat bahagia melihat situasi pelepasan jenazah almarhum Erlina S.Pd. Oleh karena itu, marilah kita menyimak tausiah ataukah tempat untuk mendapatkan bekal ilmu demi keselamatan dan kebahagiaan di dunia, ale malebbina selaku pembawa tausiah, Bapak Ustaz Ermanto Arase, S.Pd., M.Pd., Ketua Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone, dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah Subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Qala aidan, likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Bapa malebbikkeng, tuana malebbikkeng, silessureng kumanneng, burane makkunrai, to pole nennia to ripole degae massangadi, alhamdulillah. Engka maneng ritu maddeppungeng siolong polo renna wettu mabbarakkae. Guru-guru kami semua, tokoh agama, tokoh masyarakat, ada alena Bapak Haji Abustang, M.Si., mantan Kepala Desa Kampulo, yang alhamdulillah sampai hari ini masih aktif memberikan kegiatan-kegiatan masyarakat di dalam Desa Kampulo ini. Meskipun sebenarnya janji alena menjabat, tapi tetap aktif di Desa Kampung ini. Alhamdulillah. Ini mungkin karena sewaktu beliau memimpin, dia menganggap bahwa seluruh masyarakat Desa Kampung itu adalah keluarga terdekatnya. Sehingga dena nantaji kepala desa, tapi tikka mopi hadir di setiap acara-acara, baik acara keagamaan atau acara-acara pesta dan sebagainya. Bapak malebbi kamaneng, terkhusus keluarga besar daripada tomatoakki Ibu Erlina, yang lewat alena Bapak Haji Agustal memberikan amanah kepada kami untuk memberikan takziah pada malam hari ini. Hadirin sidang jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Narampei anre gurutta di lalenna kitta Irsyadul Ibad. Narampe kuro makkeda, agawe guna-gunana nato engka hadiri acara-acara takziah seperti ini. Ya. Apa manfaatnya, aga gunana nato engka hadir? Narampe lalenna kitta Irsyadul Ibad. Makkeda anre gurutta, setidakna engka tellu gunana nato engka hadiri takziah. Apa yang pertama? Menghibur keluarga yang terkena musibah. Mewa siraga-raga iyaro keluarga ye engke nakenna paccoba pole ri Puang Allah Ta'ala. Mammuare'i engka iyaro cedde taccedde lesangi iyaro sara ininnawa ye engke kennai keluarga. Magani iyaro kira-kira peddina siddi tau nakennaki musibah umpamana, amatengekki umpamana. Kita mengadakan satu kegiatan atau takziah, yang datang cuma dua tiga orang. Yang tadinya 10 mi peddi mantaji 100 peddi. Makanya kita hadir di tempat ini untuk mewa siraga-raga, memmuari iyaro peddi, sara ininnawa iyaro engka iyaro lesa cedde taccedde. Satu. Yang kedua, apa manfaat menghadiri takziah itu? Iyanaritu mendoakan, mello doangi kasi iyaro keluarga. Yello doangi keluarga, mudah-mudahan sabbarai. Ye ku sabbaraki, lolongki appalang maraja pole Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, yello doangi almarhumah. Mudah-mudahan engka iyaro ritarima malempu ri sisi ri Puang Allah Ta'ala, ditempatkan di tempat yang paling istimewa di sisi Allah. Dan yang ketiga, apa gunanya menghadiri takziah itu? Adalah menjadikan sebuah nasihat. Ipancaji nasihat iyaro. Pamakkeda Nabitta, "Kafa bil maut wa'iza." Cukuplah kematian itu menjadi nasihat buat kita. Mamadaini iyaro amatengengnge tomatoakki mancaji pangaja ri sisita. Jadi, ituro amatengengnge pangaja loppo. Narekko engka mokki iyaro makkatenni pahangngi madeceng iyaro yasengnge amatengeng, kiranna-ranna madeceng iyaro situjunna amatengengnge, maka insya Allah tuli mareppeki iyaro ri sisi rajanna Puang Allah Ta'ala. Iye metu na engka tau pegau'i anu masala, nasaba magai, nasaba takkalupai ri tujunna amatengengnge, dena narengngerang makkeda loki mate. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Hadirin sidang jamaah takziah. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna pole akki Puang Allah Ta'ala engka tu matu nasewa wettu. Engkaki simata nrewe ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Engka matu nasewa wettu engka siddi malaika riasengnge malaikat Israil, yang biasa kita juga sebut malaikat maut. Biasa makkedaki di lapong Ogi malakala maut. Di malakala maut. Iya. Engka manekki najempu tacciddi-ciddi napangoloki ri Puang Allah Ta'ala. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, kata Allah. Sukumi to engkata lolang-lolang ri lebo'na iye tanaewe macawa-cawa, sipakario, sipakarennu. Paddare'e loni dare'na, paggalunna loni maggalung, pattasi'e loni tasi'e. Gurue loni mappagguru, pakkantoro'e, pagawae loni makkantoro. Yang satu mengatakan, "Siaga galummu?" Na saya, "Engka bawang 5 hektar." Sau de muaddapi. Ya, 11 hekto. "Siaga dare'mu?" Na sessuke hekto. Tellu na sai, ya 7 hekto. "Siaga de duimu kudu bangi?" Na saya, "Suke bawang," na sai, de muaddapi. "Siaga di benemu?" Na sai, "Ciddi," na sai. Pada-pada bokki. Pak, aku ero wedding lebbi ero. Bahaya. Jangan leka oleh Allah. Berlomba-lomba kita. Yang satu mengatakan begini, yang satu mengatakan begini. Berlomba-lomba kita. Hatta zurtumul maqabir, pada akhirnya tappa engka manaha malaika maut nagettekki, napattamaki lalenna cudurunna kuburu. Iya, zaman mulai ulang. Inilah hidup, Bapak Ibu sekalian. Ya. Termasuk alena tomatoakki almarhumah Ibu Erlina. Ya, kuangkalinga denre iyaro anunna malolo-lolo mo masedding di. Iya, Pak, anakna. Iya. 82. Wah, seumur kali, seumur. Seumur dengan saya. Iya. 40-an lebih. Engkani ro mangolo ku Puang Allah Ta'ala, menre'ni iyaro nomoro'na, menre'ni kartunya. Iya. Jika sekiranya iyaro weddikki napappile Puang Allah Ta'ala, keluargana Ibu Herlina, walaniga keluargamu, walaniga tomatoammu, walaniga emma'mu, yarega nadi. Tentu sebagai keluarga yang mencintai beliau pasti makkedaki aja sana, Bu, kasi. Kami masih butuh beliau. Kami masih butuh nasihat-nasihatnya, lo mawaki mewe siraga-raga. Seandainya engka mappakkoro, pasti kita akan memilih itu, Bapak Ibu sekalian. Tapi yang namanya kematian, de gaga mappakkoro. Siapa pun itu. Ya. Siapa pun itu. Kecuali Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, satu-satunya makhluk, satu-satunya hamba Allah yang dikasih pilihan oleh Allah. Ipappile Puang Allah Ta'ala. Jadi Puang Allah Ta'ala, "Israil, aja lalo meddu nyawana tau ripojikku Muhammad. Narekko depa na iyaro naseng na ikhlas, depa ro naseng na iyaro napersilahkanko, aja lalo mucapa-capa." Aro. Kira-kira ko idi ipakkutokki ro, Ibu? Kira-kira ki ipakkutokki ro, ipappile ki makkoro, kita pilih apa sebenarnya? Aga pilih kira-kira? Anu, Fulan, magai, lono ko siruntu Puang Allah Ta'ala, lo iya romo Puang kampuno, aga ipilih kira-kira? Pasti makkedaki, "Lopa moro kampuno do." Ya. Pasti kita akan memilih itu, Bapak Ibu sekalian. Tapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika dikasih pilihan seperti itu, makkedai, "Nabinna Puang Allah Ta'ala Muhammad, sellenna Puang Allah Ta'ala. Ya. Melo na siruntu yarega de?" Makkeda Nabitta, "Ba, lona siruntu Puangku." Kenapa dia memilih ketemu dengan Allah? Nasaba purani narasakan, napeneddingi assiruntukenna ate sibawa Puanna. Na dena ga nyameng yase'na nyamengnge assiruntukenna ate sibawa Puangnge. Rasulullah sudah merasakan itu. Sehingga ketika ditanya, "Kamu memilih ketemu dengan Allah atau masih tinggal di dunia?" De napikkiri Nabitta. Makkeda ilona siruntu Puakku. Apa ide ya? Depa kapang nulle mappili mappakkuro. Ya, nasaba waja sara kasi ya wi. Empuci di anakku, paman, dan sebagainya, dan sebagainya. Ya. Tapi ternyata secara umum degaga mappakkuro kecuali Rasulullah. Dan tidak ada hak kita, dega hakta untuk tolak iya maneng. Likulli ummatin ajal, kata Allah. Tungke-tungke iyaro umma'e engka ajjalenna. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko poleni iyaro yasengnge amatengeng ri seddi tau, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tau wedding toni munduru sikalice, tau wedding toni ifamaju. Genne-genne. Siaga dalle'na anreta genne, siaga dalle enutta genne-genne, siaga dalle jokkata napagenne Puang Allah Ta'ala. Ya. Pagenne maneng ya. Jadi namu maga jagota makkeda kakurang anggota maneng kelessinna jokka. Silalona engka ku kampong tappa kasi kota malaleng apa ya? Lessi pa to iye. Tapi engka tu matu naseng wettu, jangankan 1 kilo. Namu yullena makka aja tayulle toni. Magai, genne di dalle jokkata. Namu maga bateta jago manre. Kada engka koro bali bolaku, peti kota manre coto. Pah, seppo lima katupa nanre. Katonga tu to mataru manre katupa. Ya, seppo lima katupa nanre. Ya. Ya, koro biasa si kampongku nasa, biasa mabbongi-bongi. Nasa pole ka cabbeng nasu ustaz. Engka to mato koro, Pak Haji koro manre sibawa ka manre. De tu sisseng tappa makkeda maniha. Ku mulle na manre 14 katupa, iya majai. Makkeda ka nasa selloki pakenna dua mangko coto, Pak. Ai, upakka maja nasa. Lessi pa manre. Ya. Lessi pa. Tapi engka tu matu nasewa wettu, jangankan 15 katupa, namu ciddi sibola katupa. Dena nulle lama. Magai, genna'ni dalle anreta. Begitu pula iyaro dalle enutta. Namuni bantu iyaro infus, pattama infus e. Na, de metto nulle tama nero pada sudah dibantu. Ini sudah menolak ini. Magi natolak nasaba genna'ni dalleta. Yekku genna'ni dalleta, Bapak Ibu sekalian, maka inilah yang kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alena tomatoakki almarhumah Ibu R, apa? Erlina. Genna'ni dallena kulino. Ya. Genne'ni. Sukkuni dallena kulino, sehingga nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kematian adalah sesuatu yang nyata, Bapak Ibu sekalian. Canya bicara-bicara baronda ni bawang. Kematian ini adalah fakta, kenyataan, bukan hoax. Ya. Jangan bicara-bicara bawang nih, di sekitar kita, keluarga kita, sering kita lihat. Makanya, yang kita butuhkan hari ini, terkadang wettu ini, iyaro ti melo yaggurui, bahkan jokkaki makkanre guru, jokkaki makkutana-kutana, bagaimana menjadi orang yang hidupnya sukses. Pokoknya carana weddikki tuo masennang, tuo manyameng-nyameng, hidup sukses, bahagia. Itu yang sering kita cari. Isomper, jokkaki sappa guru. Tapi biasa yang lupai, kita tidak pernah berpikir bagaimana belajar. Pokoknya weddikki cara magguru, ya, Ipahang, isseng ero makkeda bagaimana caranya mati enak. Kuku bicara na to mate manyameng-nyameng. Depa naki pikkiriki bagaimana bisa mati enak, yang selalu kita pikirkan bagaimana hidup enak, hidup bahagia. Tapi de nengka ituntu ero bagaimana menjadi orang nantinya mati dalam keadaan bahagia, mati dalam keadaan senyum, mati dalam keadaan bersenang-senang. De nengka ipikkiriki ero. Iyaro makkeda hidup, hidup lino bawang matteru, bagaimana hidup di dunia. Padahal mappaki makkeda iye linoe anu cinampe'ni. Cinampe'ni. 10 taung bawang na to mate na selesai. Ya, waramparatta iyaro esso wenni sappa. Ai. Ku mateni de gaga waramparatta keluargata. Iyaro nantara manengki. Nengka bawa ku saliweng otota. Kamaneng otota harfa. Fortuner. Otota mate. Kamers. Kadi harifi. Kamaneng manjijireng. Terparkir di depan rumah wettutta mate. Sisenna loki peti kuburu e, aga lariakki. Oto ambulans cakkepo-kepo mato. Kuasa iya penre ni moto da tutu siddi tu makessingnge. Iyanatu patiro, Pak, yang terakhir kalinya. Untuk mappikkiri kan aku apa koro? Penre bawa ni moto da he. Oto na mato, na mato di masa pasoan di patiro kasihan terakhir kalinya. Tapi magai, iya matoro ambulans cakkepo-kepo lariangngi ro. Iyaro otona harfare, iya kamaneng nola keluarga ini mama nantara mire. Lettu saliweng pura iyaro ilemme'ki lesu maneng. Iyaro otota ti engkai lilicingi-licingi sapu-sapu. Lesso rawe tiro ti anu, ai. Engka koro Bone purna carita iyaro anggota makkeda, kanaseng koro Bone, Ustaz, ko metto anu koro pangaji. Wettunna naseng tuo, engka otona, wai, liwe' napojinna. Oro napojinna iyaro otona ro, batena tiga lusu kos ele aro tiga lusu iyaro otona. Ye ku bosi-bosi labbiri alena, nakenna bosi daripada otona. Oro napojinna otona. Sisenna mate. Tennya wanasa iyaro maganna masiledde babuakku mengngerangi ro pangaji. Wettunna mate mallakke bene. Na iyaro otode naseng tina galusue kuele aro-aro tina jaga najaga. Oh, itu lakkenna naseng lakke monri naseng ero benena ya, na gasa-gasa. Karena sawi pangaji kasi batena pojo otona kanero. Lakke monri na maggasa-gasangi ro lope ni. Kita coba. Sehingga makanya agamata kun kawaramparatta manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Ya, pakai guna memang nih. Jadi ditaruh. Itu biasa bangsa ibu-ibu itu gak beli. Itu gak, alhamdulillah. Termasuk pakaian kita, jilbabta. Aga aja sami pakai lo masuk pajar ro. Telekko di. Ya tutturu telekko, na sappo di tau tidak pakai, padahal engka baru. Ini taruh ke lamari ero. Ya harus makecci dipakai masiji. Naseng andalang, ada kisahnya. Ya, memang ada kisahnya, tapi makecci. Makecci lupa rasa kasih tahu. Iya, kedding-kedding ya, kau sulle-sulle ni. Kenapa? Pak makanya tu panritata, ya ku engka appunna-punnangetta. Tapake lalo lo jokka lo masiji e massempajang. Mage kelak semuanya itu akan menjadi saksi untuk kita. Iya, tapake. Otota tapake lo beribadah. Tapake lo mebbu deceng. Kenapa jadi saksi sama nanti di akhirat? Yang menggunakan. Sehingga apa kata Allah? Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs. E sininna atakku mateppe, taqullah, pada itoko ri Puang Allah Ta'ala, wal tanzur nafs. Pada parissani alemu tue. Ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya engkanaga. Engkanaga kira-kira. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Magi na manono? Pura di manre kan? Oh, pura di. Ai, messo tu bale. Ya, cakar tu, Pak. Messo ega engka, Pak. Iya, messo ega. Pak, iya tu dua tu kuto manu, kuto pura manre, tappa messo ladde ki, tappa madodo se. Aregi sisekku de to pura manre lawe-lawe saki, wai madodo tokki. Ah, tapi messo mo kapang tu. Di, aja mato matinro pale, lewu-lewu maki aga aja, tapi aja to matinro. Aja mana belakang oleh Allah. Ya. Periksalah diri kita. Engkana ga kira-kira persiapatta? Ya, ko engkana malaikat jempuki, magani kira-kira? Engkana ga? Nah, ini. Makanya saya selalu katakan, dena marigaga tu ku ele-kele tu, ya kuttudanni purani cemme ku ele to tuda yolona cammitta. Yala KTP-ta di tangnga-tangnga ita toto tappai. Awe. 50 ni asera. Ita tappai, wih. Mega na je kurang ni. Magai, ye ku itangnga-tangnga makkuro watakkale, wedding mancaji pangaja. Pak magai engka ladde tu to makku, de kena camming. Ayasa de kena camming, pensiunni. Nekia bukannya dekat dengan Allah, makkeda makawe-kawe na ku masiji, tapi de pada madidi. Pada magengkerita. Nengka acara-acara lettong alena monriolo. Wah, wah. Padahal pensiun niro. Alena to goro makkeda tambah. Wah. Tapi ku yolli lo masijie, pangaji, jokka-jokka ki masiji nasaha. Ulle tettong nana. Hi? Tappa de nulle tettong ko lo masijie. Tapi ku engka lettong, wah, tallima jang tettong melo topa. Coba. Ye ku yolli lo masijie, nasa tappa de nulle tudang. De nasa nulle tudang po. Tapi ku engka cara-cara domeng. Oh, mariolo. Tudang ta 10, 5 jang, 7 jang, ai, de. De nacau. Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Periksalah diri kita, ku to mattangnga-tangngana iyaro ita tappai. Ye ku engka memang na iyaro petu alenna kurang lenna watakkaleta, aja memang to makkeda ini. Wah. Pakkitatta magani kira-kira. Ya. Dulu yekku jarak-jarak setengah anu mopa reki, kurang manessa mopa ri cakadau. Ih, Aji Anti ra otak si bayanu. Mabela mopa kita. Iya makkukue. Ih, iga ko tumbu. Kurang ni, kurang ni pakkita. Bakka kan jolo tadi makkukue, niga tumbu, niga. Maladde di kurang. Satu. Parengkalingatta. Dulu. Manessa mopa yakkalinga te makkukue, makkukue. Ai. Bapak e, napangaji, tomatoakki maneng. Biasa ketuti matteddu ku subuh. Mariolo moto, makkukue. Tangasso pa na moto taccina mappakkue, natinro si memang. Yekku madolo anu memang ni, ero de nulle moto iyaro ai. Taro isitta. Weriolo ye kurelle yanre nakeppame kalima jadi gatta relle cappusi. Makkukue yakkatanni ni relle nati mattangnga maki bawa makkeda yamba pole tega jadi napanrasa. Magi nasaba mangelu ni sedding, sedding nulle passi wae. Iya. Dulu kalau kita duduk ko tuda-tuda kilota makkande-makkande, tae makkukue na de to makkatannia. Au. Ai. Yekko mappakkune, aja na to makkeda depa. Kenapa? Sudah banyak surat cinta malaikat maut sama kita. Itu papparengngai. Jadi makanya Puang Allah Ta'ala, paressa kare alemu. Paressa alemu. Termasuk itu kita paressa diri kita, ko tuda-tuda ki erengngerakki. Detto gaga bali bolata pura pendiri atinna. Detto gaga bali bolata sikampota pura yala hakna. Apparessa-paressa. Ya. Termasuk di dalam keluarga kita. Idi burane, idi lakkaiye. Paressa ni aleta. Detto gada biasa ibelle-belle ibu e. Detto gada biasa ibelle-belle beneta, makna ellinna gabae. 7 juta, padahal iya natarimai 10 juta. Iyaro 3 juta, tega mubalancai. Ustaz, marejjing. Ye ko engka pattimbangnge, ya, ibuna ka koro makawe maroki. Dile tasi. Iya. Aro, detto ga nanti balle-balle keluargata. Ini penting, Pak. Idi makkunraiye, detto gada biasa gerak-gerak lakkaitta, Ibu. Ibu. Lagi, detto gada biasa ipasullakengngi mata. Detto, detto. Detto gada biasa igalenceng poppanna subuh-subuh. Detto. Oh, de mua. Detto gada biasa ipasunrung lekke'na. Detto gana biasa ibombe lakketta. Detto. Detto gana biasa ipakkakalekke tengnga benni. Detto. Oh, bapakna. Detto garo, tolong semua. Kada dia tambah. Iya. Jangan dulu. Iya. Iya, ko engka mappakkuro, de' namarigaga lo addampekki. Lo addampekki. Jangan sampai dosa-dosa seperti itu nanti, iya daro matu gala-galaki tama surga Bapa Puang Allah Ta'ala. Anu cedde' itu biasa wedding gala-galaki. Itu siddi kisah. Aga bawa gala-gala tama surga, ditunda masuk surganya. Magai, nasaba engka naseng wettu nalalui siddi onrong, naleppa maccinong, nanre bobonna. Wettunna pura manre, engka sala isinna. Tappa mala mani paccondo pura bola-bolae. Paccondo anu ero, anu ero bola. Nacondo isinna, napa nasule isinna. Na dene loi alalakna punna bola-bolae. Gara-gara yero passule isie, itundaki Puang Allah Ta'ala tama suruga. Na idi cennya passule isi apa otinna teyala passule isi. Tawede taneng ini tilele. Labena tawede degaga, degaga isena, tetto, tetto dega isena. Yassulekeng isi. Ya, ko mappakkoro bagaimana penundaan kita, Pak? Terutama dosa kepada keluarga kita. Bu, di, lo addampekki. Apalagi ro. Ya, ko pura, terutama ko pura malleppe, tari-tari memang ni, si tari-tariki. Bapak, ndak maga sih kono-kono kayak ini. Lo, kame lo, apa bapakna? Mana degaga dosamu ko iya. Degaga dosamu mana? Iko na to mapaccing. Nenang kaseddi mubelle-belle kamana di bapakna tu. Aga nasa, iya ro biasa di ibu tandai ku dompe. Maga nasa, jatuh tuyul malai. Aga biasa, iya. Aro, Pak, biasa to tu. Ada nama to marekki dia, ada nama to cece kuan. Nala baik. Zaman belakang lah. Maka periksalah diri kita ini, Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Semuanya nanti akan menjadi perkara di hadapan Allah. Jadi dia nama diganti melo addampeng. Iyaro aga urane lakkai, elo addampeng memang ku beneta, makna. Magai nase katutue dosaku saling memaafkaki, di bas, saling memaafkaki bapakna. Aga je nasa salamu. Nasa iya tu biasa na becu ku bola. Tanya tu noreku. Aga nasa anakku, jangan udah. Iya, iya. Saling memaafkan, Bapak. Lebih baik di dunia ini kita saling memaafkan daripada nanti di akhirat kelak natuntu manakki. Jawabannya mana kan? Nah, makanya kata Allah, "Wal tanzur nafs ma qaddamat lighad," maka periksa dirimu, engka daga mupassadiangi alemu mangolo Puang Allah Ta'ala. Terutama gatta, makkeda Nabitta, Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah, kata Rasulullah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah bagi setiap hamba di akhirat kelak. Aganna iparessa tauwe matu pertama. As-shalah, sempajanna. Karo sempajatta apa? Ya. Iyaro matu iparessa yolo pertama. Malaikat, "Eh, Puang, egana sidekkana iye atatta he, upaddeppunni ga? Ukumpulu'ni ga?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Cinampe'pi malaikat." "Eh, Puang, egana puasana, Puang? Malewa menre haji, Puang?" Iya. "Malessi, Puang, mappassu sekke." "Paddeppunni, Puang." Nasa, "Sinampe'pi iyatu. Ya Allah, aganna pale yolo utangnga, aganna yolo uparessa paddeppungeng?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sempajanna yolo." Engka muaga. Iya, ku de mettona gaga sempajatta to matokki, nagalai nolokki Puang Allah Ta'ala. Nolok tawata. Nolok loppo. Natu nakka elo biasa makkeda. Agaro? Natu elo makkeda, "Biarpun hidup 1000 tahun, tak pernah sembahyang, apa gunanya?" Agaro? Bisa mutopa. Walaupun kita hidup 1000 tahun, narekko de to massempajang, de gaga guna-gunana. Aga de guna-gunana, nakalinoloki Puang Allah Ta'ala. Dega tawata. Iya. Dega guna-gunana. Jadi sikenna ladde, cocok ladde na sero elongi. Apalagi makkeda Nabitta dalam seddi riwayat, "Inna salata fid din kamaudi'ir ra'si minal jasadi." Onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada onronna ulue ri lalenna watakkalewe. Oh Bapak, oh Bapakna, pentingga yero ulue? Oh Ibu, pentingga yero ulunna Bapak e? Pentingga? Kalau mattole mana penting? Makkeda iyaro riwayat e, onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada leppang tu onronna ulue ri lalenna watakkale. Iko to messu ko ilaleta, silaleta, umpamanya engka to iruntu dega jarinna, biasa malleppaki kredit, ki lalo ndi kada, loka lokko rohe nasa, acceni, loka lokko rohe masigi. Lewat di sini, pallawangengnge tapangka to tu jokka-jokka kasi dega jena. Di narenre iyaro dega jena, biasa makke pawe de. Dega jena kasi tauwe. Teki laleng ni selo kaja kore. Tapi coba gare. Tappa mamoto ki cilaleta, tapi tappa ku tengnga lalengnge engka to dega ulunna. Wah. Loki jokka tanai. Maka teki laleng di. Wow. Nabali motoro, namu nasale motoro nasale to. Bu, lari, lari sumang, itikka bali kurang ucapa kada marso. Bettoni seppo. Mana ko nasa? Penungi, woi, penungi, penung kurasa apa? Makessing nyawamu, apa mana ko nasa? Setang. Maka na metto ni setang. De nakkeda buntu ka to pura dega ulunna. Pamakami setang. Artinya apa? Ye ku de gaga ulu aga senna. Setang. Nah, narampe riwayat makkeda, iyaro sempajangnge pada lebba onronna ulu ri watakkale, bettonna makkeda Nabitta, na de massempajang pappada ko tede gulummu. Ye ku de gulummu aga senna? Setang, ye ku setang ke tama suruga. Siladdeki. Siladdeki. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Tapi de nawedding ku kamu sila suruh tadi nasempajang makkeda, "Wah, wah, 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 kasi tesitangi." De, de. Anu cinampe iya tu. Sillo doangki bawang. Ku kede pa nasempajang, Puang, kasi muda-muda kasi engka to macenning nyawana, napegau pakkasiwa di seseta, Puang. Ale tokka apa cenning ati na engka ka istiqomah pegau pakkasiwa di sese. Sillo doangki, ma iya ti sange teppe anu cinampe ku lo bole, cinampe tu ku lo messu. Ya, Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi sempajatta iyaro taparekai. Ya. Sas, magani kasi ya, mabela masigi pole bolae, bahkan nasa ya tilok kasi galungnge. Paccueki pakeang, taroki ku galungnge, ko bolae pakeang lipa, wajaju, songkok dan sebagainya. Perlengkapan. Ku kita rumah sempajang, ku dega sempa lesu, pa mabela tongeng toha kasi. Ya. Ya. Paccueki. Apapun kepentingan kita, apapun kesibukan kita, sempatkan diri kita tidak sholat, sempatkan diri kita sholat. Maka nasaba iyaro naukkuru Puang Allah Ta'ala. Iyaro naukkuru. Ustaz, magani paling kasi sempajakku. Keppame sessu siwenni. Manengka tegi siddi nasa subuh. Oh, Ibu. Detto tadero. Menengka tette asera moto Ustaz, oi. Parakeni teppai itu bongka, alhamdulillah. Itu bongka. Parakeni teppai. Ustaz, magani kasi sempajakku sisa misi minggu. Menengka nasa juma bawang. Tapi ku tanda-tanda ku kampong Ustaz, ye ku tosi nasa ya ero tongeng juma la, ini ka colle lekka. Depi ga nasa mangi, depi ga tokana ku masigi ya. Tapi juma bawang. Ustaz, maga tosi pole kasi iya, sempajakku wekka dua misi tau. Ya, aga iyaro nase Idul Fitri basi Idul Adha. Ya. Tapi dua tosi lelekku, Ustaz. Pada pun tette 12 tangga banyak kena sujadaku. Mabbenni koro. Ya, tapi tiga tahun lah. Tiga tahun. Parakeni yolo ya tu, alhamdulillah. Karena tu, parakeni yolo ya tu. Mamaga-maga he matu ya tu, tingka mokki parake iyaro, celle-celle mokki ku masigi e. Celle-celle mokki massempajang mo ne naganna sempajatta. Engka matu-matu nasewa wettu. Ya. Na engka iyaro gurutta mello doang, Puang kasi. Tamase maneng iye jamaah e, atatta Puangnge. Namacenning atinna pegau'i pakkasiwiang ri seseta, engka tokki koro. Amin. Amin. Pada akhirnya diterima oleh Allah. Natembai Puang Allah Ta'ala atitta. Yang tadinya cuma sholat empat sehari semalam, mammulani tama massempajang subuh ni, gennani lima. Yang tadinya cuma sholat Jumat, mammulani jokka-jokka ku magaribi, mammula-mulani natajeng ku issai. Kenapa? Amin. Makana gurutta Hariza, diri pondok pesantren Nahda Makassar, yekku makkami nakka jarinna imangnge, akkawe to jarinna. Minimal makkedako amin. Magai, iyaro parellu doangnge to matoakki, de risseng pole tega ditarima iyaro sangnge parellu doang. Ndak ada tahu. Mungkin imam kita, iyaro imatta, alena pimpingi doa, tapi de ditarima parellu doang alena. Magai. Malaika magai iyaro mangnasai, madodo Puang. Menengka nasai ga, imangi na barasanji ditirengngerang. Makkeda niga denre moli ka barasanji wetta tette 10 ro. Niga pura ko assara. Lari-lari perasaanna, lari-lari parengngeranna Puang. Iya. Baris pertama nasaba makku matoi. Baris kedua lari maneng. Makkunrai moni nasaba degaga sangi wajunna mi bawa pabbotting ni tinurusu Puang. Jadi aga pale nasaba engka seddi koro. Detto na makessi wajajunna. Detto na mabaru lakko pakeanna. Tapi ternyata dari situlah doa-doa kita diterima. Yang tadinya jamaah yang lain dega itarima parellu doanna, tapi engka siddi tau itarima pada akhirnya karena kita berjamaah itarima maneng parellu doanna Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah. Inilah bagusnya kalau kita sholat berjamaah. Makanya tudang-tudangki ko to pura massempajang, tudang-tudangki cinampe to massikkiri. 1-2 menit, astagfirullah. Pakketto-kettoi tu tau. Purana mabbere selleng lennye. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tappa kamani motoro'na pura he. Udah kajette. Lessi pa tappa luppa medde. Sabanna ro sandalana mangolo saliweng memang. Sabanna to mappakkue seakan-akan dega parellunna ku Puang Allah Ta'ala. Seakan-akan to dega dosana. Allah cinta hamba yang selalu meminta. Yaitu Puang Allah Ta'ala kusengngi melloki matteru sengngi napoji we atakku. Napparelluang tongka. Inilah bedanya kita dengan Allah. Ya kuidi. Mungkin pertama, nutta, ya lemo. Kedua kalinya, kasi mero melo, nulle mammula-mula te, ya, ala. Ketiga kalinya, nulle mammula ni masumpa-sumpa. Keempat kali, kalau maga to, mani iya tapi melo tuttu mani. Itulah manusia. Ya. Tapi kalau Allah semakin sering minta, semakin Allah senang melihat kita. Makanya kita melo minta yang terbaik. De naweddikki makkeda, "Eh, Puang, macinna na malang." Karena umurnya sudah 40-an, mammulani kapapang, "Macinna na malang." Namu beccu, mau Puang malotong-lotong. Itu kongka Puang. De naweddikki mappakko, riangga enteng Puang Allah Ta'ala mappakko. Menganggap remeh Allah. Passukku berdoa. Ibu, alengka urane magaretta mapute, saleh, sogi. Palengka. Palengka. Matanre-tanre, Puang. Palengka. Ya. Jadi, Pak Guru, kita anre gurutta. Bo dalle, cukup melo doangki. Biasa kan dibaca iyaro bapello doangnge, tapi de nipallise. Maksudnya, de narisseng pakewi. Pak, ketu pello doang makkeda na pung gurutta. Tapi istiqomah pi. Makkeda anre gurutta, yakko mulle istiqomah 40 essona. Orang gitu ya. Pak, ku hari 319 teppa, yallupai si, mappabbolope masi. Istiqomah 40 hari. Makkeda pung gurutta, masiri Puang Allah Ta'ala ku de napaddupa nudommu. Tapi istiqomah, aga iyaro? Makkeda gurutta, baca makkeda, setiap kita sholat, baca, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Leppani kuro melo, pallisei. Pak, iya tu pello doangnge, "Rabbana atina," kosong tu, kosong. Kabekkan dunia, Puang, aga? Palise. Aga elota. Contoh ro denre makkeda, Puang. Oh, cita-cita nasa di malam. Eloni kuro. Anakku, Puang, kasi. Eloka anakta ripassikola, anakta maga. Eloni kuro. Alekka pangurana magaretta, mapute, matanre-tanre, soleh, makessing agamana, Puang. Terlepas nanti katu carita to, makkoro anakka anak dara, masih mappakkoro nageso iyaro. Alhamdulillah, engka tongeng dutaiwi, tapi macconi la tola. Makkeda emma'na, "Nak, aga mellau?" Naseng. "Kallolo," naseng, "la tola to," naseng, "aja sana tarima pale, Mak. Cennye aero ellau." Bulan kedua, timello doang, mello doang, bulan kedua kasi mere. Detto na la tola-tola de, tapi mapute maneng gemme'na. Magi naseng, cennye itu ello, Mak. Ketiga kalinya, makko matoi. Keempat kalinya, detto na macoa ladde, mana tapi maki sibuku. Makkeda magi naseng, wi siro naseng makkeda, "Nak, pappasenna to riolota, Nak. Wekka telluni tu mabusuni tu ditarimai. Tarimani, Nak." Natarimani ero rena to. Maki sibuku. Duda. Duda ni. Ya, tapi sogi. Ya, tarima. Tapi jadi acara. Tapi dena paja mellau. Tetap matero perlu doang. Alekka malolo, Puang. Padahal jaji lah to. Sisenna menre, oh, menre kawing, maga maniha wettunna lonno fotode tappa-tappa nyunyu. Taggappo ulunna de nengka natalinga namate. Masih lemah, pengantara makan pukul dicari. Naloni pakawing na, tappa engka koro batin saya, engka anakna pole Mesir. Wah, katoga anakna liwe gerta. Mapute-pute to, ni matanre-tanre. Sikanna perjodohanna. Wah. Hai. Makanya anak dara ko engka lettu kaki to matua tatarima miolo. Tatarima miolo. Nakkeda susah maneng pura namati bae. Mana betul ko mati taiye. Minta yang terbaik. Dia mau diki minta setengah-tengah, apalagi kebiasa ku kampung terus, puang, mappulo-pulo to de anakna, melo anak, puang, kesialengka anak. Namu de maga bulu-bulunna, isenna ka anakna kembar, siddi urana siddi makkunrai, wettu ku de beccu ero, ti ilallu kasi nalallu ki ero, de gaga bulu-bulunna sikalice, mappamula ulu lettu diawa, namu bulu-bulu sikalice de to gaga malangi tonga, alhamdulillah. Magai, kateppu-teppuki. Minta yang terbaik kepada Allah, pada tau. Anu sinampe Puang Allah Ta'ala to marekki, Bapak Ibu sekalian. Nah, hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, begitu, Kak. Kene, vitamin kene. Ustaz, magai pale sempajakku ya, Ustaz? Nappaka sedia macinna-cinna massempajang. Macoba na. Netona baca-bacana sempajang ustaz, dena ulle mapalai. Nah, jadi itu persoalan. Magai ko mappakkuro. Pego di diolo. Alhamdulillah, engkana tu niatta. Alhamdulillah. Engkana tu nita natanna Puang Allah Ta'ala makkeda kasi atakku loni massempajang ke niatna. Yekku engkani niatta, artinya ada jalan keluar. Pamagai, yetu sempajangnge magampang, yekku loki, nasaba rokonna limami rukunna, limami. Aga iyaro? Pertama, takbiratul ihram. Asala maccani takabbere amanni iyatu. Allahu Akbar. Nah, makkedai siwaya. Iyaro nabitta yekko nakka jarinna, silempu ladde, sitanre-tanre doccilinna, silempu doccilinna. Allah. Tapi engka biasa di maddupa-rupa bateta takabbere tu. Kato takabbere. Kato makkababe. Allah. Kato makkababe. Maddupa-rupa. Kato. Oh. Me, rupa. Tapi aja na tu mappangewangi, ero sempajang itu. Dega aga purana tu mappangewangi bawang. Sempajang itu nanti Allah yang akan menilai kita. Dua, aga Fatihah. Asalakan modal Al-Fatihah ta. Nah, aman ni. Ustaz, dia mau apa lagi? Macam mungkin mengaji, Pak. Dia Al-Quran, boleh dia. Boleh dirita suka masuk pajak. Ditaruh biolota. Boleh. Atau engka headset ta, bisa mengaji, tapi lo ladde ki, pakai ni. Pakai ni rekaman. Toh? Engka anakta biccu, engka pota TK, mapala iyaro. Iyanaro musuro makkeda, katuna apalamu aga sina nasa. Ahamtu. Betul pun awalnya ko matu di, ko betul pura nama pakai. Baca ni ro apalamu, kalau macue, boleh. Banyak jalan. Dapat loni yolo. Satu. Tiga, syahadat. Empat, salawat. Yang kelima, bere selleng. Cara bawa. Allahu Akbar. Ustaz, dewa apalagi doa iftitah. Allahu Akbar kabira. Jangan. Jadi, langsung bawanni baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Inna a'taina, wallufe-lufeni ustaz. Qul a'udzu birabbin nas liwarrekke'na. Aga pale naseng degaga. Ye ku degaga terbawani roko. Allahu Akbar. Langsung roko. Makanya tu imang itu, ye ku mappamuppuki, yallupai sambungenna, dua jalan bisa diliwati. Ko dipake aga yaro, sampe bawang ni sulle magatti. Pakkato tu tau nallupai sambungenna, nulangi si, Pak, ceto yaseng marekka palana. Nulangi si, de si naruntu, nulangi si. Pati makkeda to kada de tenna buruntumu. Makkeda to iyaro rasae de mulle runtuka. Apalagi kuliah, yallupai, de mulle runtu. Iya. Maka tu katu carita tu makkeda, "Mana? Elona massempajang." Marennu pabenena, "Wih, Puang, pammase loppo tukkanna bapakna. Dua mani anakna pura massempajang, alhamdulillah. Iya matu imang. Ku mangaribi." Ah, masih lemme mani benena. Wah, tappa doi imang. Sisenna mangaribi, Pak, detto mega mato, Pak, manu mato, Pak, nisseng agamana, cuma de nassempajang. Napaham mato makkeda ku mangaribi, rakaat pertama cuma pammuppuna kuliah yang afdal. Kedua, qul huwallahu, isseng mato. Sisenna imang. Allahu Akbar. Nampi wetta kabbere, tepettari benena sawi, kessi bapak suara bapak. Makessi tu bapak gitar. Pakkelo to, pakkelo-kelo. Makanya ku ke pak gitar kelo masigi aja metta cerengi, karena tanah aga coba deh mampu aja. Tapalai cewi, Pak, makessi suarana. Wedding matu igette tami laleng tama bang. Aja ni tutturu lato-lato ero tiba tuttu. Isi buku leda. Ye kubbangi de gaga mangongo maneng asu. Contona, kakuro kampoko, ye kubbangi de gaga. Ye kubakku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. More si. Nulle mattengnga laleng ri alo masiji, teppai balik moto hema motoro makkeda, "Cinampa pi tolong to masiji." Mau leppu makkalingi mangero. Ucare tuttu ropa. Kalalo yakka po kasalebbai ku subuh, Pak. Napoji to mamalela ku subuh, kulena bang, mangongo mana su. Allahu Akbar, Allah. Tapi makan nasi. Au. Mare-are to, ase tomopi kasi, ero kasi tomopi. Boleh ka biasa le sompe ye, kita mopi tu na kawin, kamopi kasi biasa. Tiba waktu ku beccu he. Ya, jamaah dimuliakan oleh Allah. Selle-selle ni ero. Kecuali ku makkeda ustaz, dega laingnge, ku mappakku tu e. Polo pappa, polo panni, ku mappakku tu. Makanya cetak generasi. Jadi lellunna anakku masigi e, pakkato tu tolo maneng katina lellunna anak. Marukka ustaz, taroni marukka. Silellu ustaz, taroni silellu pa anak. Iya muku to makkumi silellu, mah. Pasalena batta silellu ku masigi e, iya tu salah. Salah ladde ko lena silellu ku masigi e, ni sicukke ku masigi e. Salah, iya ko nana sicukke, anak-anak memang. Pattuju mani bawang, alengi cara, cari cara strateginya. Iyaro nanae, pura marukka taccede, baja si makku itu tu nanae, lomi lo maccule ku masigi e. Tapi makkeda panritata, mope loppo itu seddi kampong. Ye ku lalenna masigi e mega oni-oni nana. Bettuanna, mega generasinna matu tu liseki tu barisi e. Pak, ye matu tu matu tisilellungi ku masigi e, matu matu liseki tu barisi e. Makku tu. Iya matu tu matu, ti sijukke, silellu, iya matu tu matu, penno iya tu. Loppo-loppo ni matu maccaca ni, iya matu tu. Jadi mau ko ija aja talellu, Pak, kata-kata tu anu, buat. Nang dena pura pamaro cili na de na tenang. Wih, salah ki. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Ini. Jadi makkeda dero, Allahu Akbar, sambil baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Pada tari bene wi bapakna ladde tutu kala-kala. Makessing pale suaramu. Anakna lagi ro lice beci SD si bici. Makessing tu Pak Pakelo. Si waladdallin, amin. Oh, makkamini nanamu. Nalani. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Nallupai. Nallupai makkeda tu, terpaksa napali memeng. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Terri benena monri, tatteri matana sawe, bapakna sadar tongeng tu. De molo pelettui kuliah. Lomo po nikmati kuliah bapakna. Napali wekka dua. Naliwessi pada tari benena, ipammase aga kan ko bapakna. Iya mani nasadar wekka pitu mi mappani makkeda benena, nallupai we. Mita nallupai kapang bapakna iya. Sisanna narapini, kalau de nagalala, musti napparengngerangi. Pak, de gaga anakna bawang dua lice ro. Terpaksa lainna ko kada, lakum. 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 Nangkalinga saya. No sawi. Lakum. Lakum dinukum waladdallin. Pade mabela, makkeda si anakna monri, amin. Ai, pade mabela di. Makkeda na laleng atinna sempajang aga na iwe pikoe. Depa nakkatorroko, wekkeda de makkami nanae. Nappa makkedaki, yakku dena yulle pattuju baca, roko bawanni. Atau sambeiwi, sellewi magatti. Aja natimung roko tu. Allahu Akbar, Ustaz. Diwapala ibaca-bacana roko e. Aja na. Jadi, iya, apa ko bawang tu? Kalau begitu, Ustaz, aja bawang na uroko, nasaba detto gawa pala bacana. Ya, justru itu salah. Roko bagi, tapi makkeda agamata, ya ku roko ki, yang kita pandang adalah tempat di mana kita mau tuju sujud. Ya tosi di kurroko ki, Allahu Akbar, senging indo ajena tai bacci. Wah, lumpuh indo ajena. Jokka ki ceddi poi, ujeng-ujengeng tu ajena bonyo. Bonyo atu bapak galung ki, Bos. Ya bapak nih, ko paniat anu ko, pegawai ko to. Ai. Ai. Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Ustaz. Dewa pala baca-baca na sujud, ajana. Jadi, apa ko bawa nih? Yang penting jangan bobo. Ketutu biasa ibu-ibu, matinro. Ketutu mattarawe Ramalang itu, 10 terakhir Ramadan. Wah, mampu mana ibu-ibu? Moto pate kamu mampu kurung armage. Cakkarung ladde ina, najinna beppa. Magi ti mabbeppa tuttu esso pura malangi. Awe, aja na ti mabbeppa, lini bawang. Na dega ragu-raguna lakketta tu. Ti mabbeppa gitu, magi ya kota tetta mana beppamu katekku. Tappa nasoro ni poro kasi panne ko kamana beppa sala-salangi. Kadi bagu, kadi mamate, kadi polo-polo, kadi cippe, kadi gimpe, kamana. Nasa aja, tidak mengelola kosong, terus, anna jai. Ya, aja mari kali itu rasa pokokna, ko makkune, makkune pokokna, akkeda bawanno, makna puji memang tiak kumangu, Pak, bawangi warangi. Aga na pale, oi, Bu. Itu ga biasa tu panre beppa sala-sala lakkena tu. Siladde na saparaki pangallimang tega lah. Aku ngena. Beppa-beppa iyaro tassipolo-polo banre kasi. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Dega. Jadi aja dah, ali bawang ni baku toke, manessa makessing. Allahu Akbar, Ustaz, dewa pala baca-bacana, tudang aja. Magi ni pale ku mattahiyaka Ustaz, de to apala baca tahiyya aja na. Jadi, ya pala apa ke sadai, bah. Salawat, bah, iyanaro modalta ini. Attaru bawang makkeda, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Ucci laleta, attaruni mabbere selleng. "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi ku makkacekki imangnge, tajengngi dolo imangnge mabbere selleng, nappa kita mabbere selleng. "Assalamualaikum warahmatullah, Ustaz." Magasi, lewalo balik kiri. Manengka, engka bombe. Kasi bombe na si deppe, kuro iyanaro dero balik si. Bisa kah? Boleh. Pak barang tongeng to tu. Koto si bombe si deppe, Pak. Maga ku si deppe, siapa si duppa, Pak. Assalamualaikum warahmatullah. Assalam. Wah. Tappa magelare. Oi, Bu. De ada ji si bombe-bombe sini, di. Ndak ada ji. Detto na biasa bombe lakketa tu. Wah, Pak Ketua tu metto makkukue. Lebbi napoji lakkena tede pa lakkena. Ye ku lakkena tawe tameki, wah, tudaki, wah, di, aga lagi anu, puang. Kasih, wah. Isenna lakkena, mana? Bu, kopi, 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 maka kopi digabung dengan murahnya. Weh, ku lakkena tawe kasih, wah, ku lakkena de. Beccu berita. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Dana jadi? Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi, harus masuk panjang itu, teman-teman. Jadi, harus modalta ini. Aga ero? Aga senna, takabbere, Al-Fatihah, salawat, sahada, salawat, bere selleng. Iyanaro bawang modalta. Magani pale Ustaz, na mega ladde salai. Ye ku mabbicara fikkiki, tapi ke Puang Allah Taala nita niatta maneng. Tapi ku mabbicara fikkiki, bakura-kura mi tu. Kura-kura mi runtu nasaba mega sunna-sunna Nabitta isalai. Tapi ku dena nacallang Puang Allah Taala, dena nakalinoloki Puang Allah Taala nasaba engka rukunna. Pakku iyaro itaja makkeda Ustaz, wapala maneng pi nappaka massempajang, dena massempajang. Dena massempajang. Silakan. Tapi caranya, ipegau'ni yolo iyaro lima rokonna, nainappa cedde, taccedde itambai. Nah, ku dero matu timakku, tambai baca-baca aga sikoro. Maka Allah akan menilai kita pakai dua yang tak ulun toma-toma di zaman belakang kau. Apalagi engka makkeda yang terakhir. Engka makkeda Ustaz, depo yolo massempajang ya, Pak, tilo mau pasedikit. Oh, Pak, mabo. Aja. Letto ya tu mabota. To? Ya ku pura siki mabo, lo sipura ki minung, pole sempajangnge. To jamma si lo siki. Ero gunana di Puang Allah Taala ada Raqib, ada Atid. Ya ku tamaki masiji e, Raqib si catai. Itongka botolota, Atid si catai, namakkeda Nabitta, paccinrolai iya tu jae dosae nasaba deceng, paccinrolai. Pa degaga to dega dosana. Ye ku engka to makkeda ya dega dosaku, iyana tu to madosa tu. Iyana tu aslinna to madosa itu. Ku makkeda ya dega dosaku, iko na to madosa. Nah. Ero. Ye ku loki lo mappabbitte manu lo jokka boto. Ikokko manue to mammotoro. Tappai rapi masigi'na kampuno. Anu Nurussalah, tegi kue. Nurussalah di? Nurussalah. Tappa makkeda, "Allah, Allahu Akbar." Saya ya waktu lepa magi sih. Ini kami tahu. Manue na saya titip. Fu Imam, wih, bettana. Mulalo Fu Imam utara manukna. Manukku Fu Imam nasa, tela nasa ma jokka mappabitte nasa, nasa mang bale nasa, lo tahu saja. Titip dulu Fu Imam di. Letto ya tu. Jadi dena weddikki makkeda salah pahakki ku makkeda usale maneng pi anu jae ustaz, napaka massempajang. Salah kapparaki. Pegau'mi tu decengnge magai, iyatu ko engka mokki mareppe-reppe ku decengnge, engka matu nasewwettu iyatu, nasaba ki mareppe mokki, nakennaki pammase yang tadinya wekka petuki pabbitte manu lalu tassessoe, mammulani kurang wekka dua mani. Yang tadinya ekka telluki minung lalenna tassesso siwennie, nakennaki pammase mammulani ro taccica mani, padahal matti mammulani seddi nakenna siri. Iyanaro yaseng makkeda, Yekku tengka mokki mareppe ko deceng, engka matu matu nasewetto namaseki Puang Allah Ta'ala. Jadi jangan tunggu makkeda mapaccing Ustaz pole jae napaka massempajang, mabelani ati. De salah kaprah gitu, Bapak. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan selama itu tadi, bah. Sejam, 1 jam lebih sedikit. Mudah-mudahan engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala tomatoakki. Dan sebelum saya tutup, marilah kita mengikhlaskan suratul Fatihah kita kepada alena tomatoakki Ibu Erlina. Moga-moga kepergian beliau, agolongenna ku Puang Allah Ta'ala, diampuni segala dosanya, disengaja atau tidak disengaja, dilipatgandakan pahalanya oleh Allah dan ditempatkan di tempat yang paling istimewa di sisi Allah. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhiyah almarhumah Ibu Erlina. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih, dan sebelum saya serahkan kepada MC, kebetulan karo YouTube, kami punya lembaga, punya channel YouTube. Kami mohon kepada ibu sekalian, Bapak engka HP-na, yang engka datana, ya, kepada data jadi. Buka YouTube, kemudian ketik LDNU Bone. LDNU Bone, engka untuk koro, engka gambara'na LDNU, kemudian dipencet di subscribe. Ya, aga gunana ero, maka ceramah saya nanti bisa nanti kita lihat, kita mana untuk tappata, maka kamu biasa tu nama tak saya, kita mana masuk tappata. Dan ceramah-ceramah yang lain juga nanti kita bisa saksikan, termasuk ceramahna Puang Haji, ada beberapa itu yang kami sudah liput, bisa nanti kita saksikan di situ. Saya kira mudah-mudahan ada berkahnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Ale guru malebbi'na Bapak Ustaz Hermanto Aras, engkai mabbere paddissengeng ada-ada assiparengngerangeng kurang lebih 42 menit, tidak terasa waktu. Samanna meloki makkada, iye wennie napaturungi barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engka to paddissengeng napalettukekki, engka to cedde bunga-bungana. Sebagai kesimpulan, aga pura napalettukekki iyanaritu, idi rupa tauwe monro lolang ri lino, dua tu laleng asalamakeng. Laleng yang makaseddi engkapa modele. Agaro modele risettu aleta. Maka deko mappakko stakku, insyaallah magelloka nita padakku rupa tau. Engka topa cara makadua, engka topa modala. Narekko pura melli motoro baru, oto baru, nappa dipake lokka di acara, lokka di bolana keluarga. Jadi kesimpulanna, apa to mellino dua laleng asalamakeng. Yang makaseddi mappunnai modele, yang makadua mappunnai modala. Nakia atau tongeng di alam kuburu, seddimi bawang yapparelluang, iyanaritu modala. Aga modala'na narekko tamaki di alam kubur? Iyanaritu sempajang. Iyanaro denre sempajang napalettukekki guru malebbi'ki, temmaka parellunna pentingnge ri lalenna ri alam kuburu, pentingna sempajangnge, nasaba iyanaro sempajangnge mancaji mula-mula pakkutanana, polisinna, panganronna kuburue. Engkaga polisi di alam kubur? Ye, tabe engka. Igaro asenna polisinna di alam kubur? Mungkar wa Nakir. Jadi mestiki hati-hati, baca sangadena narekko idi natuju innalillah, engka patu modala'ta ri lalenna pagelloriwi sempajatta. Mamuare'i aga napalettukekki guru malebbiki, engka maka wedding ritarima madeceng supaya wedding yakkamalakeng, wedding ipapole barakka. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaki olo di. Nah, iya, Pak. Ini laleng ini andalan.